Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, di sini objektif kita nak ulang kaji melukis graf poligon kekerapan. Okey, so kita ada data di sini. Okey, selang kelas 35.1 hingga 35.5 kekerapan 1, 35.6 hingga 36.0 kekerapan 4, 36.1 hingga 36.5 kekerapan 7, 36.6 hingga 37.0 kekerapan 11, 37.6 hingga 38.0 kekerapan 5 dan 38.1 hingga 38.5 kekerapan 2. Okey, untuk lukis poligon kekerapan, pelajar perlu ingat kita punya bentuk graf ya. Okey, jika kita ulang kaji semula graf poligon kekerapan, part CY-nya ada nilai kekerapan, part CX-nya adalah nilai titik tengah. Okey, jadi kita boleh sambung poligon kekerapan lebih kurang macam inilah buat secara umum. Apa yang kita perlu perhatikan, graf garis kita mesti sentiasa bersambung, pakai pembaris dan tertutup. Jadi sebelum kita melukis graf poligon kekerapan, kita perlu lengkapkan jadual kekerapan. Jadi kita tengok dalam soalan, kekerapan pertama kita bukan sifar, kekerapan terakhir kita selang kelas terakhir juga bukan sifar. Sedangkan poligon kekerapan, kita tengok kekerapan pertama mesti kosong, kekerapan terakhir juga mesti kosong supaya poligon kekerapan kita tertutup. Jadi kita perlu tambahkan selang kelas pertama dan selang kelas terakhir dalam data kita. Okey, bila kita tambah, sesuatu yang kita tambah sudah pasti nilai kekerapannya adalah kosong. Jadi kat sini kosong, kat sini pun kosong. Jadi bagaimana kita nak tambah selang kelas tersebut? Kita cek terlebih dahulu saiz selang kelas. So kita ada 35.1 hingga 35.5. Kita boleh pakai jari saja ya para pelajar. So 35.1, 35.2, 35.3, 35.4, 35.5. Jadi kita menggunakan 5 jari di sini. Jadi kita akan menggunakan 5 jari juga untuk reverse untuk dapat selang kelas yang pertama. Jadi kalau 35.1 bermula selang kelas yang kedua, setelah kita tambah yang pertama kekerapan kosong, bermakna di sini adalah 35 perpuluhan sifar. Jadi kita reverse 5 jari juga supaya dia seragam. 35 sifar, 34.9, 34.8, 34.7, 34.6. Jadi kita dapat selang kelas pertama 34.6 hingga 35 sifar. Seterusnya kita lengkapkan selang kelas yang terakhir. Jadi kita berakhir di sini 38.5. Jadi di sini adalah 38.6. Kita pakai 5 jari juga. Tapi kat sini ke hadapan lah. Jadi 38.6, 38.7, 38.8, 38.9, 39.0. Jadi kita dah lengkapkan selang kelas dengan kekerapan yang pertama sifar, yang terakhir sifar. Jadi seperti gambaran kita tadi, nilai part CX adalah nilai titik tengah. Jadi nak cari nilai titik tengah, para pelajar boleh pakai kalkulator. 34.6 tambah 35 sifar sama dengan bahagi 2. Atau kita boleh pakai jari tadi sebab kita tahu dia ada 5 jari. Bila kita ada 5 jari, kita ada jari di tengah-tengah. Jadi 34.6, 34.7, 34.8. Jadi jari tengah kita 34.8. Okey, so kita boleh buat yang seterusnya 35.1, 35.2, 35.3 jari tengah. Sebab kita menggunakan 5 jari. Okey, seterusnya 35.6, 35.7, 35.8. Okey, sampai dekat sini sebenarnya kita dah nampak dia punya pola. Okay, jadi kita boleh 348, 353, dia balik-balik 35.8 di sini. So dekat sini kita dah boleh dapat dah 36.3. Okey, di sini 36.8, 37.3, 37.8, 38.3, 38.8. Jadi para pelajar, kita dah dapat jadual kekerapan ini. Jadi daripada soalan tadi, soalan minta kita lukis poligon kekerapan dengan skala 2 cm kepada 1 unit pada part CY.
Okey, dan 2 cm kepada 0.5 unit pada paksi X. Jadi kita akan ikut skala untuk mula lukis graf. Okey, kita lukis paksi terlebih dahulu. Ikuti paksi X. Kita boleh ikut skala tadi. Okey, 2 cm, di mana 2 cm? Kalau para pelajar tak ingat, ambil pembaris ukur. Jadi 2 cm adalah satu kotak yang besar. Jadi paksi X tadi 2 cm kepada 1 unit. Okey, jadi kosong setiap 2 cm 1 unit. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 dan maksimum kita adalah 11. Pastikan data kita dekat paksi mestilah mengandungi nilai minimum dan nilai maksimum. Jadi kita labelkan kekerapan. Jadi paksi X adalah nilai titik tengah seperti yang kita lakarkan tadi. Jadi kita akan label paksi X mengikut skala. Okey, yang pertama 34.8, cikgu nak mulakan dekat sini. So, kalau kita mula dekat sini, pastikan paksi X-nya dilabel, paksi Y-nya juga dilabel. Kedua-dua nilai dilabel. Okey, diikuti 35.3, 35.8, 36.3, 36.8, 37.3, 37.8, 38.3. Okey, kita silap data di sini ya, nasib baik perasan. Okey, di sini 38.8. Okey, so 38.8 yang terakhir. So kita labelkan secara umum ini adalah nilai titik tengah. Okey, tapi dalam soalan nanti para pelajar boleh tengok paksi X itu mewakili data apa, paksi Y mewakili data apa. Tapi cuma kita kena tahu waktu kita nak lukis poligon kekerapan, paksi X adalah kita ambil nilai titik tengah. Paksi Y-nya adalah nilai kekerapan. Jadi sekarang kita dah boleh mula plot. Okey, yang pertama kita ada titik tengah 34.8, kekerapan kosong. Okey, kita plot. Yang kedua 35.3, kekerapan 1. Di sini mudah saja. Okey, seterusnya 35.8, kekerapannya 4. Okey, seterusnya 36.3, kekerapan 7. Okey, seterusnya kita ada 36.8, kekerapan 11. 36.8, kekerapannya adalah 11. So
Okey, seterusnya kita ada 37/3 kekerapan 10. Okey, 37/8 kekerapan 5. Okey, 5 di sini. Okey, 5. Okey, and then 38/3 kekerapan 2. Dan yang terakhir 38/8 kekerapannya sifar. Jadi para pelajar, kita dah siap lukis paksi dan kita dah plot. Okey, pastikan semua yang kita plot tu betul. Okey, seterusnya kita hanya sambungkan titik-titik kita plot pakai pembaris. Mesti pakai pembaris. Kalau freehand memang tak dapat markah. Okey, kita sambungkan satu titik ke satu titik. Okey, jadi inilah hasil graf poligon kekerapan kita. Okey, yang telah siap. Okey, saya harap video ini dapat membantu para pelajar untuk ulang kaji semula bagaimana untuk melukis graf poligon kekerapan. Sekian, terima kasih.